Erpore Srimati P.P. Tei dara, bam dara. Parul. Biswajit, Biswajit. Ei, Biswajit. Biswajit. Erpore Brijesh Pede. Brijesh. Mangala ki pare? Sapna pare. Sapna sabo? Pragya. Bangla mane age no. 24 tarikh ni simi je sara Bharat borsho tei Tripura rajyo corona virus no twi yakwi je lockdown khlaijakmani, aboni bagwi kwbangma chini borok rok kami tongnai rok samung humung manya, haswgo wa tanwi yakung wanai rok haswgo thang manya, wa phalwi manya wngwi tongkha, yakung wai manya wngwi tongkha, muitu phal manya wngwi tongkha, aboni bagwi kwbangma borok rok kam maya wngwi mairung maikha kwrwi wngwi biyalo kwlai tongkha. Aboni bagwi chwng party IPFT rok Khowai West Division Committee ni torof theke joto chwng leader rok kok chaplai yakwi je mansak lukurokno chubana hinwi Goyamoni ADC Village Committee ni o notun Melkabari o chwng omo hai khlai borogo 10 kg, 7 kg khlai tei alu sesa khlai chwng mairung bagwi tongo. Apni chwng nichoi nukna chini bwskango kwbangma kwrwi, kwrwija chini bwrwi ramdi rok, tarpore bura rok, tarpore kwbangma nukhung hukhungo chukya borok rokno chwng omo hai khe baglai tongo. Aboni bagwi chwng je corona virus no manya, corona virus emon ekta kirima singsa boyaboho wngwi tongkha gota prithibi o tei Bharat borsho tei chini Tripura haste o. Aboni bagwi chwng tabuk nok ni ongkhorlai maya wngwi tongmani jorao mai, ontoto pokhe mangso muiso pai chai maya phano mai simi phano bwtwi, mai bwtwi nungwi choli tongra thung ma tonglainai. A kaham naharmung uansukmungno uansugwi yakwi chwng mairung baknani siddhanto khlaiwi kwbangma jagani hoite bakte bakte tabuk chwng o Melka kamio chwng phai sokphaikha. Omo hai khlai chwng oro o prai 30 poribar ni motono chwng baklaiwi tongo. Omo hai khe moni swkang Belphang school gana o bo chwng bakha prai aro o 37, 37 family no omo hai khe miya bo chwng bagwi tongo ebong je mansak bagwi thanai abono karwi prosasok ni torof theke bo, government ni torof theke bo chwng kwbangma jara BPL Antodoi tongnai rokno 1 taka mairungo ri tongo ebong agami tei phainai maso total rang khaksa phano riyai no chwng free rinai. Abo cabinet Tripura sorkar uansukha, kok chaplaikha. Hai phano swkango 1 taka, 1 taka naharwi rikha, tabuk tei 1 taka phirogwi rijaknai. Abo poriskar joto borok sasok manya kho, aboni bagwi cabinet o siddhanto nahakha, o swkango BPL Antodoi rokno 1 taka bai je mairung rimani abo sompurno phirogwi rijaknai. Tei abo simi ya LPG gas, je sorkari LPG gas mai mui songmani manwi tongnai, abono bo 550 taka bai no 3 mas tabuk 550 taka ni doro rwwi tongjaknai. Ebong abono karwi Block Development Fund, PDF Fund ebong block ni fund bai bororokno chubanani bagwi chwng o saphuruni je ekta payslip samung rimani hai khlai agami 3 tarik ni simi, tini 2 tarik, khwnani simi chwng protiti ponchayat o chwng rega yate slip suru khai rwnai, dino 202 taka khlai, 3 din ni three main list ni bagwi chwng borokno rwnai, ebong 600 taka protekti borok rok jahate mai paidrop phano, mairung paidrop phano wngthung hinwi chwng borokno bo rinani thangwi tongo, ebong abo simi ya, abono karwi jara tabuk APL tongwi tongo, borokno bo BPL ni category khlai yakwi mairung kisa government borokno dam komo rinani bagwi protekti village committee o 40 jona, 42 jona khlai tabuk priority ri tongo. Omo hai khe chini Khowai sub division o quota rijak tongo 2500 ni moto, omo hai khe chini Poddobil block o chwng 707 ta ni moto quota mankha. Abo tabuk choli tongo prokriya. Protekti ponchayat o chairman rokno chwng saka, BDO saka, as a block chairman hisabe chwng saka, tabuk 40 jona khlaiwi jara APL tong tongnaino BPL ni facility mannani bagwi select choliwi tongo, abo chwng rinani thang tongo. Sudu abo simi ya, omo hai khlaiwi chini jara chini youth IPFT wngthun, ATISA wngthun, IMW, motor shramik wngthun, abono karwi chini je chini contractor association wngthun, jotono kha baksa kha thansa khlaiwi omo hai khlai rang tisalaiwi omo hai donation khlailaiwi chubalaiwi mairung paiya koi chwng rwlaiwi tongo. Aboni bagwi elaka basi rokno chwng koinani muchungo saimaya, Ishwarni lila je corona virus hinwi kirimani wng tongmani tabuksa jora Tripura o khoroksa phano positive mamani chwng khobor manya kho, hai phano sabdan ma tongnai chwng distance 1 meter, 1.5 meter hakchal hakchal khe chwng chalaiwi ma tongnai. Aboni bagwi je time table khlai rikha Poddobil block ni under o, Ramchandraghat Bidhan Sabha Kendro ni under o je phung 7 ta ni simi dibor 12 ta jora sak sobji, wahan tohan, puhan muihan tei akran berma rok chwng pailai mannai, phalwi mannai, bazaro thang mannai ebong baje mal dogan jara ri tongnai rok phung 7 ta ni simi 2:30 ta jora dogan khulna tongnai. Aboni yagulo chwng kam nangyawi phataro ongkhorwi no tongnai, aboni bagwi kam nangyawi phatar ongkhorwi tongnani bagwi chwng jotono no koyo, ebong samung nangkhai simi no chwng distance 1.5 meter chalwi yakwi chwng je nangmani manwi paiwi chwng nogo thanai, ebong protekti nogo thangmani logi, thangnani swkang no chwng nogo, nok bwskango kaham khe saban bai yak suwi yakwi sap sutra tongwi yakwi chwng niyom kanun maninai, maniwi yakwi jahate o je ekta kirima singsa boyaboho corona virus je akranto corona virus jebabe prithibi gwnangwi wngwi tongkha, aroni hoite chwng yoknani bagwi sabdan wngna nangnai, hojak tongna nangnai, sisana nangnai. Aboni bagwi ang jotono koina muchungo tini chini je jara oro team phainai rokno bo chini distance prai chalaiwi tongo, agini hai big gathering chwng wngya. Aboni bagwi jotono no koina muchungo jara media, social media nai tongnai rokno bo chwng distance chalaiwi tongnai, ebong chini je Tripura haste hapang ebong Bharat haktor hapang jebabe chwngno guideline rikha, o guideline mote chwng cholilainai, jotono no hambai. Jotono no hambai. Tini haino hai chwng chini corona virus ni twi je lockdown khlaijakmani, abono twi chwng tini chini 24 Ramchandraghat eba chini Khowai West Division Committee Party IPFT bai chwng chini chukya tongnai, rang puisa kwrwi, mairum kwrwi, samung humung maya wngwi belai biyalo klaijak. Obo hai borok rokno tini chwng chubanani bagwi chini Khowai West Division Party IPFT ni leaders tei chini yang ani yagra tongo chini 24 Ramchandraghat ni borok gwnang MLA sir Prashanto Debbarma. Tai yango tongo chini Khowai West Division Committee ni Party IPFT ni President, borom gwnang Sir CK Debbarma, teibo tongo chini Youth IPFT ni chini Khowai West Division ni Assistant Secretary, borom gwnang Sir Amit Debbarma, tei obo hai khe teibo chini IMW ni Khowai West Division ni Secretary, borom gwnang Sir Rochen Debbarma, teibo obo hai khe kwbangma leaders rok phaijak tini, Padmabil block ni under ni chini Goyamoni ADC village ni Notun Melka Jumia colony amchaio. Obo hai kheno chwng kwbangma jagao chubai phaikha tei je mansak chwng chini party ni torof theke chini je lukurokno, je lukurokni biyal wngwi tongmani, je jwngjalo kwlai tongmarokno chwng bahai khlaiwi samung kahamni bisingtwi, chubachuni bisingtwi chwng borokno naithok khe naikolwi tlang thang manai. Aborokno chwng tabuk chaitoklai tongo tei bwskangni jorabo chaitoklai thanai. Hambai.